Абу Ахьмадан мукъарлонаш. ГӀорийна йис йиллинчу чхьара а боьжиг боккхур болчу цхьана шийла бус Ӏуьйкъе йоьлча диъ долуш, Абу Ахьмада шен такси некъа йист дӀа а хӀоттий, ураме бӀаьрг тоха хӀутту. Бехк бац, Абу Ахьмад Иордан коьрта шахьар Ӏамманерчу некъашкахула хьийзаш лелаш кӀадвелла хиллера. Мисарера гоьяьлла, Ум-Калсум эшаршка шен гӀелделла са къерадаларца ладугӀуш хиъна бодане хьоьжуш Ӏашшехь, цхьа къийна къоьжа вола а луш воцу, шен Ӏаса текхош волчу стагах бӀаьрг кхетий, оццехь чӀогӀа цецволу и. ХӀокху шийлоно къийзочу шийлачу шен коьрта мажа къоьжаллех тера йис йиллинчу, шен букур баьхначу букъах тера аьчка бӀогӀамаш а саттош букур дохуьйтур долуш йолчу хӀокху бус и аравала хьан я тен хьийзо аьлла. Абу Ахьмад и Ӏуьйра ламазан маьждиге воьдуш хиллий кхийтира, тӀаккха шен дагахь элира цо: «Ялсамане шена хьалхахь елхьара а, ша хӀокху шийлачу буьйсанна ламазан ара вера а ма вацара, хьо коьртан галвала те хӀай къениг». И аьлла, шен корта берзийна, Ум-Калсум эшаршка ладогӀарца шен сакъерар кхочушдира цо тӀаккха. Буьйса Ӏуьйрено кегйира, иштта де чекх а даьлла, Абу Ахьмад шен цӀа а вирзина, дӀавижира. Оцу бус тамашийна гӀан гира цунна. Волалуш когаш Ӏуьйра, латта шанах долуш, кагделла ира маьӀгаш йолу шанаш. ТӀехь и хьоьжуш волалуш когаш, боху цо, гонахь кӀарула Ӏаьржа бода бу. Гонахьара уллера латта къегаш ду. Геннара анийсте хьалхара оцу бода юккъехь лаьттара стигал хьала ирхдаьхна, гонахьара массо а хӀуманах къаьсташ нур ду гуш. ТӀекхача гӀерта и цунна. Лазарех кӀадделлачу боларца оцу нуьран герга кхочу и, дӀахьаьжча цунна цкъа а гина йоцу башшах хӀусам хуьлу цигахь. И хӀусам хьенан ю хаархьама, кхин а герга гӀерта и, амма ца хаало цунна. Вижинчуьра самаволу и тӀаккха. Иштта и гӀан масазза а го цунна. ХӀоразза а и хӀусамна герго гӀерташ хуьлу. Цхьана дийнахь Абу Ахьмада шен машенахь цхьа стаг шен цӀа кхачошнехь, шена гӀенах гина долу цӀийнах некъа йистехь бӀаьрг кхета цунна. Дукха цецволий, сихонца и стаг дӀа а кхачой, оцу хӀусаме верза и. Цига кхаьчча шен такси а хӀоттой, хӀусам тӀеведа и. Герга мел хили, хӀусам гӀенах гинчух ма-хиллара тарло. НеӀаре кхочу и. Туху цо, садетта. Цо аьшнаш вина къаночо неӀ дӀаелла. Абу Ахьмад дуьйцу оцу маӀаргонехь хиллачух. Шен дегӀана зуз деара, оццехь шегара даьллачунна ирчал а евзара шена. КъинтӀера валалахь бахарца цунна когашка вежина лецара ша и. КъинтӀера валалахь, ваша, ша масех буьйса хьалха аьшнаш винера хьо, амма Дала хьан хӀусам стигал хьаладаьхна нуьрах къегина гайтира шена. И къано мила вара хаьий шуна? И дера вара ДегӀастанера Иорданерчу Сувеле олу юьрта кхелхина хилла, Ташу-Хьаьжера шен тӀарикъат заьӀа а йолуш хилла волу вай устаз шайх Къадаро Ӏабдулхьамид. Нохчашлахь Мажар цӀерца вевзаш хилла волу. Шайх Мажар Иорданехь гӀараваьлла шен Ӏилманца вевзаш шайх хилла. ХӀинца а Иорданерчу баккхийчара цуьнан Ӏилма кӀоргал, цуьнан суьпал, цуьнан гӀиллакх, цуьнан караматаш а дуьйцу. Шайх 1990-чу шеран 10-гӀа беттан 9-чу дийнахь дӀакхелхина Сувелехь, цигахь дӀа а веллина. Муьлхха шарахь араделла боху ДегӀастанера. Ша шо билгалдаккха хаар дуй? Яздина ду хьо? Хан маса шо яра араволчу хенахь? ХӀора тӀаьхьа даьккхинарш ду? Цхьа шо дара? Хир дара. Беной Веданара арадевлла, юрт арадевлла. Беден йоккха меттиг ю, Бена юрт. Хьуна хьайн ара волчу хенахь дагадогӀий? Ца догӀу. Оцу хенахь, вайнах ара болчу хенахь царна хьалха валла, иштта гӀур ду аьлла, хӀижрат яйта дагадаийтинарг, иза мила вара, хаьий? А? Салихь? Салихь. А? Ахьмад Рамзи хилла. Цуьнан дай? Салихь да. Товсурт Хьажи? А. ТабӀан, Делан дуьхьа хӀижра йира шаьш, арабевлла бу-кх уьш. И некъ моццу меш бетта хьийна алхӀуттанаш. Дала оцу дикачу нахаца а, элчарчашца а лекхарчу Пирдовсехь цхьаьнатохийла вай.